Muyamono na indo mwanchu muligereria bugiteseni kia Ndizi TV inyora eye Thursday Richiko ekarotoko bana wakili oito ogocha kera litukekera bwate chingaki aba squeeze amejaribu sana is with us every Thursday na inde na bwate amangana mange akoligereria batrende nabegete chinse chensemo asogo kwana naye umwanchwa umuligereria Samson Oroswa kora chinsemo cha umachoge chache ogembo nimetume ka standby li shabiki sugu asumurubulio bwelichiko nimanyete Krisarogo koraraganga naye uko standby kiagera no anchite lichiko kigima nimeite Dr. Nyasimi koronyanchu asante sana uko standby sagini korojinsema cha wanyali bali masaba naye nimanyete nole ase umurubulio Divina Morara South Mugrango Nyamarambe najua uko standby oganyerete kigima wakili kwanire Igoro Richiko manyete Richiko na ririgo to govern Richiko na ririgo to rantu na bakenya rikibaraza na joko standby kwa Kisii main prisons na ene lishabiki kiandagie ikomi asumurubulio bwelichiko na nyomba gali akiro montana bwata machika mwaka na bwata machiko Igoro Chiko nalyo togocha twanyoroba semia iga ase studio kabamo na intugo ikomwalyo anyako bwata libolyo mugambi Dennis korojinsa machabo nchali liboli ya wono litume na lingo chakera first and foremost igabona litumo mugambi lero tumaide sengo tubwatora se mitandao minyoka gali ya Ndizi TV News digital ensema ya Facebook na bego Ndizi TV News ensemo ya YouTube osoto megwetera SMS number erega bo ase TV ya okulende ni maida wana stima teraga ndo mugambi anyagotoroche very good morning ekiagera na enoleli shabiki kabisa asumurubelio bwensa kiabono mambia asumurubelio bwelichiko etwatigere nchira wiki ya eta kulende karibu sana wakili tingo wanangu tige magega karibu sana asante sana your tie looks good. Thank really you ma'am. Good. Thank you so much. Yes. Karibu sana ase studio nyaso wanchira nende tumira nire na last week on Thursday. Yes. When you felt somehow akaigo bobere kulende ndo chenga you are good again. Kubaga kaigo nimbeande. All right, karibu sana. Asante sana. Nabo kukwanira mwancho muligereria just a reminder maite mundu tokorosa kona kobainyolie elieta so that we begin. As Marieta Morara George Bwakuma omo wakili obokoreri bwana na se company ya Maosa and company advocate asomo chobosongo na mocho Nairobi. Na igonde igaga mambi alero gosekere mambi aramisi. Yes. Ase amapatano ayambwata ne station ya Ndizi TV. Na mapatana negaro gochaga na gosome Richiko ya na Richikere tokorisomia kwa niaba ya ketengo kirigito organization itonere kwa Law Society of Kenya. So ne nseseneti gochaga na de gwakirambia mono aba ligereria na aba tegereri amashabiki ali ali Chicago aya anyorire obumanyi asiri Chiko wetera sex station ya Ndizi na weekend ntwa kwane tabera atatu Igoro Yokoonia no Oboremo Omonia omugori so tuka asenge cyo twakoreta basenge cyo request ya babere batatu mono bari isiko na otwa tukonyotwa sukire lakini egento nkera kemonata ete koirorera na ekero ayomogoria ko taite Kogora Oboremo wakoreje process chinde na twachi tose ko chiri cup twa wakore research kwa Oboremo obo kwa letre evalue ya opime ya ote no Oboremo obo irenga bole evalue yu entangani omaite tari area yochiko wa assess stamp duty evalue entangani ne liota eta kote no Oboremo obo nyakwa irenga boisaini kana borate wo mochi milioni sana na nyakwa mali mugakoni wa milioni 2 so mungaino otari mogotu gostari monene so mbuya kero bwate obumanyi bwake keriota etagokora so ega ekero gwakora chi process echi chonsi mwaereraniri mwarikira amapatana aria amapatana aya egento nkera kemo eketwa ekerenga kiaya tutake begete boronge yes nande kiabere challenge yeretete okungusanana
egento nkerina batatiye kurukuna asa mapatano wikatware ebipengele gete bire bie lasma ege pengele keme kire kie lasma nege pengele kia oboremo obona ki bongani ingona ngokonerani marieta yabo ne chi address yabo ne namba yesime na bera bekwe nande oikebwa ambatana tebona ero oyongoneria ose abaridi baye abana baye osonde bwanzo mu agent yoya ino bari chiko dire bwo na amapatana ya gukaro kina kibasa irenga mwe gwananire buri mu bukoro aya kibasa kina kijigwa kanu aya as LSK condition of sale eyere lasma eri kwase mapatana ndonsi arosiri no monto kuruko mu advocate na konyere sara no mu advocate no yo obwate license ya kuruko P105 yes obekire gutwa ora se role ya advocate ase amapatana yoko ni oboremo wikatobekege pengere ge kuruko na LSK condition of sale ege pengele kigita aina machiko arose tigwe are standard ayobonia no boncholerwa amaremo chi conditions of sale yechi uchi chire ebirenga biri byakagere twasirikiko une bimbiche koleta oko amerera ngoso oko Taiwan so chikabe kwechire standard a condition of sale and menene abantu ko basa mapatana ino ekero Kogora Oboremo gwaka na chibesa chiri chintangani na no eri kira sama patano gwaka na 10%. Onye ne chimilioni ibere 10% irenga 200,000 echina chio as LSK condition of sale so 200,000 echa kwalikire amapatana yamadena echichinde chintigari na kichigwaka no echinde chintigari asa mapatano ase ama condition yeto ya LSK iwo chigotana echichinde echigwaka no ekero kirigento ya kodro e transfer ya kodro so okongusana no konge kwa mangana amaremo buno karansta una nchin karansta igo gwa chira senge china nga tokari kerana okangechi oangire kongechi aya condition of sale cha LSK igo chigotana 10% yere kwa nyerure igere for deposit nande amachikaye tugaotena amapatana yaino usoku bonchoriri obo boera amatuko 90 amatuko 90 ne metinye tatu so ekyo okongusana no kukwabesa okubwenta ko bakori kirense asamarikaria akurukwa contract yetogoso nchana yesara na chibesechi buna chigwakana so onye nayo Kogora aye na Brighton gonera ni mole Brighton ero okoneria aya nayo Kogora epime aria sama patano lika na chibesa na akanirechi 10% chintangani na ande ninchenga kane chinde echingane chi kerogete na liera asieke etirisa yo kongusana alright pia mono sana mwanzo murigereria tuko na wakili wetu George Mo igotogendrete ninganeri Yokoonia no Kogora Oboremo esela ne baya nsemo kikiro muntu agwenerete kogosoria yani role ya kiro muntu asokonera ni Oboremo boiga kiageragara kwanyorira umuchando mwensi mogo chaime igobono twaligerire twara recap nganki twaligerire last time tokaranki wenete okora offers and price negotiations tokara research inspection ye title deed mangana sell agreement mangana ye deposit land rates tokaligere bintu hivyo mpaka nonye land control board asibago chiraime wono rero akiwa kile achire gaiga tukuri process yeli ya land transfer yentongera tebe chibesa cha stamp duty ngoto eresera levi wika kolende wakili inkia sele wenerete gokora usinkia wenete bono gutwara after these processes chonsi inkia wenete gutwara so that amanye kokora a land transfer litangani kwa bori ngana lile very sensitive ekero aba mwaso ira mapatana ya ayo konera ni Oboremo
mwaikere ke wango bono yo chikokora ugokora ya bono monia to abegete example kia ona Brighton yes that's Brighton ero koneri na yokora so egente getangani Brighton goike arigani ne title deed eri original yes Brighton goike arigani ne chibi cha ibere okay chiaye chire colored Brighton goike arigani ne search ya kolete Oboremo yo no Oboremo bwaye bole current na bole ase register Brighton goike arigani ne gento ekurukwa epin ya personal identification number eri ya Kenya Revenue Authority yes Brighton goike arigani ne kebande kiaye ayabono ebine bintu byonsi birengete omonia ebi ne bintu ebi gakubisarenda bucha somo advocate wo mogoria ebintu ibono na ibyo kabira effect change okay na igagas chifo ebintu byonsi kobe kune bya letre byonsi pake yetokoroka land control board consent nero no ebwente kobe na bo sebona ama patana ne agreement ni mubwate okay ne taite obo gale bwe Oboremo na rebono kurukwa government value gabwente okore assessment yo Oboremo okay na ki Igoro yaye what yaye a percentage to bwente gwakana ya stamp duty mirenga inyore gasara amare mons piara asakuru kururo okay ruro ayo namare mare ebijiji na isiko mashambani amare mayu gawo charge gwa 2% 2% yes stamp duty amare mare in cities or municipalities or townships gawo charge gwa 4%. Why so? A unique capping evekire na serikali elinde omatamale mobole town ime usubore municipality usubore ogembo gaye usenyamache e town evalue yaye etafauti nero nobole mobokale nyachokocho right amonto na kumenga wakili utumikirerie tenge stamp duty ekengento kyomonto na the stamp duty yes ne evango konachua ase ebintu gete goteneneire ne Richiko lie bunge likoro ku Stamp Duty Act Stamp Duty Act geruete na inkike bwente konacherwe bangeyo na ndinkike tabwente konacherwe bangeyo so bange ya stamp duty igere subject to montondo bwensi Yokoonia na Kogora egento gekurukwa Oboremo ewe kwa kanere stamp duty right yes but bono yamanya koba chi percentage echi na ichire tofauti according to Oboremo boberete so Oboremo nya bwarenge totebe Oboremo bole gati tarachambiri obo barire na municipality so Oboremo bo charge 4% chimilioni ibere okoni Oboremo all right 4% ye chimilioni chibere so aga ase amasakara yao eba fix chebinto gete bire chi stamp gete cha revenue authority chi stamp no nyo ti stamp chi yo to mamarube ono chi stamp nchiro cha revenue authority na chi chibwenda kobe ko na antigua na chi na kikuru stamp stamp ko na antigua yo keoro kere stamp ire ya Kenya Revenue Authority yo keoro kere na waka ne ire bese so oyibono nense motwateba yomo omonia yes na yo mogori bono na ye no bwente gobe kolete bintu byao na yo lete kebande kiao olete kare pin yao olete chibiche chiao ibere ne chibase chichia okogorera noko na chiro cho deposit aso mu advocate na advocate ababere no bwatu mu advocate yo na Brighton na bwatu mu advocate yo oi kabaruwe gento kwa undertaking ne liyo kolie ira na nche umu advocate George Morara bwakuma nche ndo mu advocate o Brighton o Yokoonia
tinkuru masakarana rule title deed yene bintebiane ochia somo advocate osara paka chibasa cha kanira na ayo mu advocate yoga ko rwe undertaking na tingwaka na basechi pake bintebions bi vekira samoka vekiranire so omo stamp duty ya okora assessed no monto kwa a government value a government value ya wake sabu bintu bikomokonya so wake sabu ye babwate chi schedule babwate chi scale chiabo na area gete igere a town area gete igere reserve ejitro cho rusiri omanya koligere na okonera ni okukoino a land sale agreement ye na contract ye muri keranete na aronye ligereria Oboremo obo net million ibere so omanya wake sabu ye mwaka na stamp duty stamp duty karo ya akaniru ono gage process ye na rekobe kuna masakararia ebe presented as omo land registrar ono gage transfer process ya chake so ekero kwaira your old title deed ige koirwa as a land ministry we kabe surrendered so that land ownership chake a process you go transfer how long a process ye koirwa after mwa ebinte bitwaletra se advocate ya babere to the land ministry a process check how long does it take it matters with Osemba bwate chigas chinde chinyinge lakini this is something which happens babu na tuara mo land registrar omoske mokaya as a land registry abusongo yes na ba bring changes as a obvious area baka ninyorete na nyorete title deed yamo yo Kogora na konerania ye client kyane asama tukata toka kere client kyane kwanda kyale ngumbu kugyata etebe bwangu so akero twegeti amasakara yonsi iga chiete for verification ba ukaza ba verify ba check ba rekire ntonge kodre buna burungu ba survey na kodre burungu stamp duty na kanere enanyorete title deed in 3 days 3 days is una practical experience yani so ye komata na how much workload at land registry babwate era determine nange kaki lakini tedi process wanta koyanda wetani amatuko 14 ya kobegete bintu byonse birete yari chobshe lands no Kisii na Nyamira other than other land registries chirichibwato musongamano wamaje land registry ya Nakuru land registry ya Nairobi land registry ya Kajiado echinjibwato musongamano ake na vera take long bantu nkuru kende I got a land registry and say process you how much bono the manyaiga the ekro process yi survey tinta tinkwane ga kenje mbando kukwane goro chibasa chibwaka no asomo advocate yes lakini survey babu atabasa gete ekolingana na gare Oboremo erigo ikiakanerwe ko ewe title enyia igo gwaka na shilingi 2,500 title enyia bona some your name military na Brighton aya alafu naande chinde nchiro chigo akanechi stamp duty chiche evaluation ya korwa chiba sanchiro chire chie lasma chio ugwakana chiroro chiraseri chiko lakini chinde naande che Igoro nchiyo ya asante mwanchu muligereria uni process togendete kubwatia Yokoonia na Kogora Oboremo na twachagete last week wanyambono wasoire ase TV yao aiga we are part 2 okolira so that ekarabuno twanyora mangana mange wakili bine binge bire kotini ali it's all about a confusion Yokogora na Oboremo monto ngoncho keire monto tarankora besa na to agree because you have to agree una wakili agenda to kuna kwere sango ikatolenga what happens ase omonto amekataa kuhona the agreement yalenga se agreement yabonga after this duration nindu chibasa chingechi inkiyego chikiaba nande nkikira irero monto agenda against ni agreement
Igobana nyukubwato kubulia konde gwensi na bogututumira ujumbe ya ugwetera se namba yesimi yerigabwa TV yao abakwenda gali ase mtandao no tuli kabisa Facebook live Ndizi TV News Digital na bego YouTube no tuli live mugambi Dennis ninganye to kubulia kwao last week nkwa boleti ntwa konyora bya batrende bono toma asengencho ningo some bono na bali mashabiki mwensi mobwato kubulia wakili no alegaiga na leo lazima tutamalize ngane yiga ye process the legal process yengi okobwatia egera tonyora makongu twaroche ase murobiri uri twakorete last week kero irorete that night Thursday night I received so many calls antubanga korengana muno wakile ayeresete butuko because it was a repeat abantu tokoreta mamocha manene sana abantu bagadanga ngo siritora male maito because the right process yeganeire wakili ayereserete then yabange ntubwatiti bande bakwenda barokerunga nkorwa na gali chibesa irenga ba negotiate baroboka bakanene chibesa not even writing down yacha yabeshida abungo ikatolenga ngiye kobekera utabwatiti the right kuri narore message ya motragendra wakili Eric Baraza, your die-hard fan, asomurubili bweli chiko, kura Kisii in prison. Olikirawa thanga salimia wakili sana. Last week nilikuwa atakaba sikutuma message, I was around, was held up kidogo. Agotewa is doing a good job. Ask wakili, is it okay for someone to resell your land already you have bought and refunds you your money? Is it okay for someone to resell your land already ogorete? Ndugu Baraza, viamono twakumishiri sana kwa ujumbe utanya gutuma kabereka totora kine karibu nande viamono. Yes. Nande sara ndako inyorie na ndugu Eric Baraza eregare nde tobo siobo bwane akamake. Akeronde supermarket ime kata konyora omo sani owonkwane namagokabere namasikani bono guchwake sabu no yuningo gocha ocha ko introduce atan generic Baraza wansomiri Richiko na amanyire bintu bibere bitatu amasikani arogeti asogo nkwani enchera kwanete nabona inchene na chengete me yankoro yane na naintuga abona to karanstenche na yegarero ne station ya Ndizi twa mentire obumanye ase abana inchi mwanya getinge naba usibamente yes so Eric Baraza mbi yamono na ori swari ri abori no monta onerani oshe kubwatie process endonge Eric no mwancho murigeri rionde ori skawo obwatie process buna nanya sometie njera teyo montara oni bori mubwao kabere njera teyo Oboremo koni gukabere igo gwika mapatana ali amatangani abutoirwe yes mapatano tayaokorwa contracts gose agreements chinde chonse chigokorwa chirande katiba ya Kenya na machika Kenya igo chibwente gosikwa so esababu ya mapatana ya kubutoka gusigusalika nereriye na ama akere agreement ya cross kuno mu advocate onganche usonde ubwate nambere naba inyoretie ku P105 ntogo kora kuri kama patano tutarabeka na ekekekera abeiga inkige koba chinchera ibere ekera mapatana asarekire chi clause ibere to kubeka se mapatana yaito chire LSK conditions of sale mogere onye gukunyorwa kana oakana besegete percentage gete pune fine Igoro omente Igoro to chire no mugwana na oyo kunyorwa gokora iga gwikerania gwaka noko akana na ande percentage osene chi percentage 3% yo kunyorwa kokwaye eyuna yemo eya kabere no gochake process yo kubutura amapatana kubutura amapatano tari gento kuboka maambia otayo muntu ko ne rio bona nje bono bure muno njokire tiga nje omuntu narega goche tega gaigoro tiga moneri ngoira ne chibasa cyao chibasa kirendo koirania oikochirani bona ayibona gwate abana yo taete kumoira ne chibasa oikochirani ri nanda amapatano ari mengo tware e clause na oyora abune amapatano aya yes osinazi njokwa egiru ne chibasa chire chinyinga ake oiko aka ne fidia ye chibasa chibuna chiri chabekire bengi
chiko bia iko very interest so mapatano ayokoni oboremo obwati ebintu ebionsi twasomiriga ncherate mapatano akubutuka eyemwe ibuna oboremo bwoni ukabere gatatu oboremo omonto gakoni kabere gatatu asenge chama eteto musibeti na ipatano rinde rionsi ko begeteri ipatano ritete na amapatano ayaito ayokonera ni oboremo obo igabwento koera amatukoti saini ine metinye tatu wono ndugu yangu Eric digereria oboremo kwa akanete chibasa chintangani 2014 eyen 2023 emiaka kianda emiaka 8 yaetire emiaka kianda megima nonye no yoko oyoma oneraneti nere tari omuya ntobwe ntukoirageka asa mapatano osekende yonske odil na maremo egi akabere ndugu Eric no mwancho morigereria mapatana ndonsina naba inyoreti nande Sara okuneire ringanerio asetayo aserichiko ria okoni no konera nigo serichiko ria maremo digo kwana igoro na namo amagoro namo ete atano amagara namo ete 20 ya oboremo asense yeto ya Kenya bo pimo asechimita na bo pimo asechifit amangana yoboremo contract yoboremo as a contract act amangana yoboremo goika muri kerane no mate to akwanete mugaka kerare moyo na kango boremo bo na ronge to boremo na rongo nereti ngamwaka na chibesa ngamwaka na nyagetari inje na bakanete school fees okay that tange agreement that tango amariko aya mwari kerane na yaya mugaka oyo no ni numumate nje na kanete fees nkabasomia amangana yoboremo goikebe okurikerana no kurikerana goikatu gutwara marieta ino gutwara chi address chino gutwara oboremo obo mokonerania gutwara chibesa irenga chigwakanana a deposit ne chibesa chionsi ina rokonerania oboremo Sante sana baraza I thinking wakili okwiraniri no mwanchu murigererio bwato kubori Kongo kungaine omuntu nende nao ni obori mbwane debe na mokore chibesa usitinda mokora o ao ni angiraniri chibesa it means inga mapatano yenu basi igoyo monaro chire bogeka ande chibesa kerata to kwereneria kuna fidia korengana buna mosainete ase contract clause nkero korengana wakili buna tebire kiagera chibesa china benga ne bengi kwa begete interest nero gocha asante nindoche Lydia Morara Tabaka awateba congratulations sana awa wakili tumejua mengi zaidi sasa hakuna mtu ataenda kutulakai barikiwa sana kwa kipindi Divina Morara korwa Homa Bay mbabu atetebya mboleli wakili nindoche jirani yane ebwate omwakanye nasirete kurende boli mubaone timba ko bweso koro boli wakili ateba nga consent lazima kuna consent ya familia monto manya ko ni boli mubako bweso koro sai kuna kesi basinyura sibagotinde ko mugakonde kisa na maana boli mubwensi obogotiri bweso koro kan wakili expound to us a bit about the issue yoko ni boli mubwensi pi bweso koro asake no mobori ari swali elio ichikondio dirase asense yeto dio gotanga na Antonia na konerania because nonye no bwe sokoro moiso konyore consent kurwa bausika na bomokoni amale mayonsi astore bonega na yechi sokoro cha bantu gete andonsi nonye mbosonge tawo lakini bono achenchiri amagoko asege kerogete ose miaka gete achire ko babona ase to kunyarora natali asokoro cy'abantu gete so ase oko botwaro bumanyi ne rigoso inche kogorobole mu bwonsi pibwa abantu gete pakatimba dibagase bagocha gotugutua otinde kwa usubino bara baokorera gento kero no nasobo menyo bwabo ekinege ndo kyabeire sana nande kebegete meberebere tato eye umosike mugaba na oito His Excellency Paul Simbarati eyagenda tase mochari yabosongo
gotoretera kumanya na magoso naro aya machigutangazwa nera akamanya go act buno yorase kero kyubugambi gosobotenene agatenene bantu babiri batoto chigasi na abandi bakabara and through disciplinary agente ketangani obwanto kumanya nkwane muno omwange bwo mugavana tari yeye mokurika ona atiga achieta akabuta abantu na bwate chinguru as the governor ko effect changes ko sego kora ko recommend eria negenta akorete na mwanya bantu ndi bwensi arakore atatenene arigererie county yaye kerasi chia amatangazo in a negative way abantu baria they'll be taken through the disciplinary process service board Kernere kurika bantu. Igoti kuragereria umugavana na gachieta kabuta bantu. Nguru kiabwata. Chichi kondi mwate chinguru chobotenene we county. Nere chief executive. Nabate executive. Nabate executive powers. Ta kurigiri goso ligendrate di ali tumeta effect change. Nere bweka what executive powers chia county. Chire provided for in the County Governments Act. Because naro chanto bakotebanga kerokende kanga va step it down for the investigations to take place. That's what I saw vantu balonya ko recommending angata tete bantu what but rende he has powers. Naye dirubandira abayata na obabudiregas. Igari ga kwana tena yeso tasote kanse magaka bande bira. Wana. Enyomba yaise. Yes. Umugavana gakorete ekino naye gusenje. Gusaba bako mu criticize. Gusibate ne bagobeka na umugavana tabwati nguru wecho. Nchutolingo liri chiko naye ngoro dine governor ne bwate executive powers here county. Yes. Now, bono gwa kwandire gore toira na samale maye. Twateba. Riswali lyabo lya divinabo likro homa be. Aroche jirani. Ejirani. Process yokora maremo nebwate obolasma bwa eamate osege jiji osaba chief kobaime ase ebinyoro binde aba chief mbale babegete lichiko babegete koko na toigokore ekeneke otaramanya obisyo mo chief ayuere boronge kabisa chief nabe koganya no somotureti atana yaya Oboremo bo ekeromo koniga inki mwatiga rirende no na setogo cha gutinde kwa usetogo kora no ngatiche ga isiko nyuma bikoba asa abantu babwatobomo nandi bakora ibintu boronge eyeyechi yemebere yu etigarete na rina nkoresa mebere ndera se mochari reto to malumbano yabe iroigeka ne yebwate bina kotini ne yangire gutinde kwa asenge cha abantu barenga Oboremo bwabande turuchi bakaonye Oboremo bonse oria gatware taito so aya tuli monyana Oboremo bekero umuntu mwabwate taito so nare yo meberende yamo yabe ase mochari eremenge muntu tabwatibaga onya kubwate morals utu obombanyi bwakimwanya bantu nobuya obosera tokogori muntu Oboremo bonse byokore tomutigera no nase agocha gutinde kwa lakini asinge tuabeire mwanya bantu engitie tataitiko gochari igoro ya masilai ya bande na kito wachirire tokora marema yonse ejo atari boronge lakini oriogorete bonse na kende nkiabo objection ende yonse na ero ranja abutorega kegaru embere beko lakini taito ko yaruru orogete na nagorete bonse na nayobegeta mapatano ichiko ndi bwati kento kuna morals morals na obuya boli bweke mwanya bantu lichiko na obuya bweke mwanya bantu bigo chiamo asante baba divinankogerete kwa nyoriro bumanyi boke korwase wakili nara wataba wakili bwakire kwa golire kwa kwanire gutatatarigetie etariaye agateba kwa golire Oboremo kwa mokorire chibesa tatageti korwe namba 4 years oyokora ungeandika jina yako ingekuwa vizuri lakini hata na wakili bwakire bya
kwa gwirira Oboremo kwa mokorere chibesa tatageti kurwe namba for 4 years. Riswari tangani nkobori mo morigereria. Ama chibasa chikwakanire. Mwarikiranete. Okurikira noko na kiama patana ayu arenge. Aya bono kwaretri riswari eri ase ekigambero gieito. Kia mo advocate Morara Bwakuma, Sara na Brighton. Yes. Bono igotota ete togokonye tokoege ntukurukuna obokonyi remedy. Ekere situation mune ya konyorire egente getangani ne Richiko ndiruete ribaga dia oyo taigwikirania amapatano airirwe getambokero. Okay. Egetambokero tari keringo gotuma ogende kubwata omoro ogende ochikumo kumurwani tari eyongo gotuma ogende otenene para umurame Richiko kwabonire egetambokero ko irekero amapatana ndonsi ataraikeranwo toinyorete iga na amapatano gabwento koba arakabere amapatano nara yakurukwa oral ose ayomonwa ayogokwana na amapatano naro ayo amariko ayo korika amangana amaremo amapatano nsnaba tabirika bwento ko base writing okorika amariko bono yo oirire miakene nkiirire miakene atarako amasakara nki atarako ere namba nasenge chuma patana yega kuri umuchaka no tarenge burunge onye mwabwato kurikana na ama ukonera nyoko era matukoti saini ange yutebeti boigo aya egento gya kabere amapatana yabona abutukire tarako namba no bwate libaga yo gotumia bosaidi bonde bonse bori obwate ogenda sekegambera se court e court yerwe order asoyo akoe namba na goikerania amapatana ali yao pia mono sana igonga okuli amapatano na yengencho anything more kora as agreement yeri nero ere yengencho asengencho nga abange ndoche nga obakongubule i process awajaifuata vile inafaa. That's why troche chi message bune chu montagolika nga keroke na kodire nchigwakana ntarange namba because etwate bange karmo kwenda mochi okara land transfer old title deed oiketo kororo egere mumanye gukole process y'uburungi lakini okoranga wakili bado unaona kuna shida asa mangana ya malimo na tukwana ntugukura because yako na korika and recurring now and again. Kennedy Gisemba munyakero goitokorwa team diaspora nere anawakilisha agoteba kundani. Bernard Barake agoteba hi sister Sarah agoteba good work, keep it up. Kubwate kora jinse mocha Sirunga. Justin Tongi agoteba good morning, salimia mgeni ni wakili anaitwa George Morara Bwakuma agoteba watching live from Doha, Qatar. Mbia mono sana soko tomachi ujumbe asenchira yubikirano. Wakili tutaragendera kubwata maboli amange bagendere tukutuma elikomanya na inche nataka kuboli kero kende mwekira se land ministry kero mugochi land ownership process ilibono tuikire nje na Brighton bono buna inche na nchole irwe bintu byonse byabere under my name Sarah Ontita duration neire a grace period nkeire maybe na bonda ikenyomba ma konyoranga there some errors chia korekanete kero bintu byale ko ba transferred nimbwate that ninyara naende kuirana egere nkoreru corrections and after how long the katiba nyana otana kero muntu na ire libaga ryo gotegererwa na gokorerwa uronge na serikali na gokorerwa uronge onde bwansi mo citizen ya country so akero kwanyorera chiera chikoba in the names kwanyora chiera yabere batabegetie encourage gose obo galebo bonene bo Oboremo etali boronge akero kwanya realize nero igokoira na se land registry no galio mo land registrar nero go deal ne title nero go sign title and else tari monto ne bazo sign na land registrar ya kere station no monto bwate chinguru cheri chiko kuna na
na akoretwo interview akarikwe gaceyu akamenya kugenda nande kilomita ende mutwe akabekwa asinto kuna gazettement akaba gazetted as a person gosomonto oil authority na serikali kuruchi title usign chitaito kuringo likende gyonsi kya magana ya maremo ase station eyo ose area eyo yatomire so title yao usekero kwanyorere errors a form nero ekuru rectification ki form nchiro chi shedo nchiro ama chiko gabwate keregendo na odedna sara ama chiko ne nyanja bono gotogochora na nsukie yetokurusime mitiki tokurusime ase dichiko chi form nchiro yo goichoria na lietandi alenge bobe rectification agenda lakini buna kwanda gukora rectification das mwaka nere akafinka roagake agugwakana ge form eyo so okonyu okonyu so igona bo okonyu tubuganga kara magosa atuka ayogo chaka na bogo okonyu asante message iko na gocha Samson Oroswa shabiki sugu wa Wakili akoraje sema chugembo Habak tiles and glasses akonya akolika gotebanga salimia rafiki yangu sana hapo kwa studio alafu yeye akona concern agotebanga asinarura ende Oboremo muigwane these processes all of a sudden kwanyora ngenyo family yeye it had more than 2-3 wives kwa maganyora bali bachiete maybe mbarenge ekeromo kora agreement and whatever kwa maganya nyumba nero ose basere tuku now baachire after work or kiregento so abana bali baachire bono they want their share now ba korusi mugondo bono by forcing antu arengo karumare gukora iga abana baachire badaye karo work or process ba korusi mugondo ne chinguru usengu korwani bale how do we go about this oyon Samson Oroswa ko bolinga like that Samson di bori liria oneri ya nande na bori affected ya bange yaren kwando linda bone ge bina ngebine bi wate kerenga bone ekyo lakini wiki eria ka twarengega na kwanete gento gete tari gonkwegerera usengo tangasa usengo ngochengera usengo akereko kwa banta abanywa marua lakini ase o ekero taete Kogora Oboremo alibuna gwachire gwatebwa Oboremo oborege sonso igari yange na Mount Kenya Oboremo obo omorebi oriore kenyoro garia no nayo taro gendo nyora asa abantu gete barege barasani baikaranste para karaba bori yango Oboremo obo bono ngwete no bwa Morara bwa kuma ataete kongoneri aya ningo bono gototena no taete kone rubura Oboremo no mugambi Morara enchensaro ntita Oboremo bono Morara no bwaye aria kerubwate nkoro yo gutaka kuba twaro bumanyi Igoro y'Oboremo igo konyora abantu aba barenge bane na bagotena umugambi Morara na Oboremo lakini omate ise garenge iga nande nabwate bamura bamwabo nabwate bamura bamwabo Oboremo na buoka babwate nande barenga bamura bane family iri ngibona mwagwete omorugi ori bwa mumurori omwabo achite ori akare go sentanza iga gugwataburiri egento gete na Morara ontebiri nkongoneri ya Oboremo lakini abantu gete mbaro nande babwate a beneficial interest as Oboremo obo batari picture bono iga sure igukwira nase Morara omobori na Morara Oboremo obo kongoneri na igure mumuromi no narengo na Oboremo na bo mubwate bwoka mumuromi ya bono Morara gagosogo tena ya yuna mangano kungainwa yenda ngora Oboremo obo Samson ntokura tera se matobaya ayo konyora abantu gete barabanye n'Oboremo bakoira na bacho gotoinokia asenge echo toa gore to Oboremo tugakana aba mubabanyene lakini batari bonsi okoboria ogokorege ntukeri twarogete due diligence no gochunguza ogochunguza oko ntwakobaganete tigande kap kuranje sa you can search y'Oboremo okora to Oboremo chinza chiamugaso
kero omonto akoroche kogenda ase omochief omotureti kubona oboremo obo nimbwate eacha yokobogora nabo konyora amang'ana kogenda ase survey office survey office na otetichi map toranyore kuruo gochiri map ao yes physical planning ye town yonye ntaracha kwagora oboremo obo physical planning ye bwate map yaye okorgina oboremo obo kwagora obora ase area ere designated areas na kwaneta nchiri na area ye ne industry chibwenta koba norochi kwagora oboremo obore muri mani rogoro ange na state house ne factory yotatu kwanda kubeka oro ya skali nguru no agwe idini yokoro beka factory eyo wezi area gebadire koba residential nantare residential yoka ere residential mpaka chinyomba cyaba kubwa ba serikali cyonspino no chire galia so ncherate yo mulimando oralia okwanda ukobeka factory ya skali nguru okay areas nchire designated ndiria echeche yakorirwe ase ogoteneneri bwa design na planning a survey map ego korkine paranga yere raini estima ngayere omanyo boli moboli na kibongani so due diligence as a Samson igere ya maana sana na liora amanya na abanyeno boli mobombarabi tocha konyora chichangamoto echi ochimotu due diligence Samson Oroswa korogembo machoge chachi asante muswati naro kuruku Helen era gotabanga please send me number ya wakili asante Helen nitakutafuta Evelyn Bikoro agoteba congratulations for the good discussion and topic antabange babwatire Evelyn aonta nimefuata since last week lazima tungemalizia leo nalitotanyora mangana makongo asante sana bali mwesi mwende tutumachi ujumbe mbiya mono ekiagera ne kuorokinga ntoramo ikiagana boranya tukwana na wakili gatu kuroba sembuno botanyora ande oyaranga ni ntutwe katoleko nende wetera kulikachi ujumbe cheno ande mboro mure timu chini ya maji muri gutuma SMS kurende mubwate timorobulyo kurengana the nature of your work maokora etakwala utume ujumbe kurende no bwatetie asante na inunko ba acknowledge tole so much ekiagera mugende tukubwati murobulyo nonye muri chini ya maji asante sana Leonard Ombogo nayo gotebanga na inche nonde miyo murobulyo gakine ne somiria mange kure wiki ya eta mpaka abono igatuna shukuru sana Gusii go sentongainie amangana ya marimo tonyarako batoko ya handle asengencho yobo ikirano kebisa igobono omwanchu murigereria Wakili ndoche ngatora siba machi kidogo kero tukoira na juno na jumbe ni nyingi na ni zile tumedinga ichibukiora chikwa baligereria kurende mbabwato mchando yo batabwate the legal procedure Yokoonia Oboremo nguchinde wachisoma chirocho but rende ziko mingi mchando no lioli viamono yes iko mwanchu muri agendera gutuma ujumbe yaye ikende yonse nonye kuborori nga wakili osomiri nayo romogosu ayetome ujumbe yawo maita bange ntolikomanya mpaka tuamanyire nekara tuamanyire igo tukungaini ya uchimotwe igo bona ayetomali chibu igo sekoboli kwao ande nyorange kioge kegotieri kioge kendo wakili anaendelea kutushapen vizuri egara tuabwati the best procedure wenerete asokugura amarimo is very sensitive topic to wenete ko yokora litko liarero igo bakaba mona into ikomoelio Facebook no tuligabo live Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News SMS number nerigabo ase TV yao tatora siba mache kidogo nkoira na tore asige gieda eke ya moibere chirebosio Ndizi TV Ubwansu bw'Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno niko chekiranire egatese nikiona mbeye mugitize ya
Ndizi TV niko kirinjira guchasuri roadshow yokonyigeria riro bari Gusii nige lahire nigo turaikasuri iryo tokomanyigo rujimero birijeito abara yeba Ndizi TV nabo igumirane n'ababuatani baito bubunchoreria tutari kweba abanyangero baito iryo twisa musikigima chitarikie merongibire na isarunemo Chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwesemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere kabito iranda bauti yumu Kisii neri tukori kubwatia chitariki merongibire na isano na ibire nigo turachakire imeyumu Kisii esemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numwerioye tukorere imeyumu cy'ubuzungu esokie amatuka yabire wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV ubwensu bw'umugusi ekerole asumu chibugi Himbo nichisemo chietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale iyere registered contractor Yokoonia chi floodlights chonsi distribution box chi cable chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyinge mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano liseto, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na iseto, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa.
Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Igoro County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Spexels Opticians abubale sikliniki kiagudika imeyomu chukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei. Karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Esimi yao nebwatu muchando na nigo etakiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobo koreriye gose aye numoroisia bwejisimi na nigo tagete asokore bintebio iliyochigo tume akoroisia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools yeri miyumu chukisi nigo bakurwa koryo bobwonsi mpabwate bintobuna soldering gun, electric cutting glue machine, multimeter, soldering paste, rework, battery connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chirichinke, eche medium, nabego chirichinene, SIM card pins ejectors, chassis, back covers, gose leads, chispika, looping wire na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere imeyomo chobo songo eyemo nigere asamagacho Ahuru Plaza neyende ekabange na tea room opposite Uhuru Plaza asamange akira mainesimi ase namba enoti sano na ibere kianda isane eyemo enoti sano na eyemo enoti gose omwakere Janet esimi ase namba enoti isano na ibere isano nemo isano na isato enoti kianda enoti. No Limit Phone Spares and Tools. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mono na inde mwanchu muligereria se ko bomoremereria na inde twarure aso motimoko morobelio neri chiko Alhamisi stogendete ko murekere mechande menene ya marimo ayo chandete abanta abange Gusii na tali Gusii yo kakolende Kenya ngima aiga wakili akarachira se studio kuru last week ntomurekerete Igoro yo morobelio muya obwatete Richiko wanata kubwatya egero nyala kuba gwakwaya waso ko monye no buli mutabwati gitango kende gionse kero bwatetie amachiko na marago aliaganiri abande ne shortcut
chiagerire tukuna gutwara michande menene mibere yaberire mochari abantu baiteira manyinga asing'encho y'endemero yetu gocha kwenda tuyetige batire ndekero turi nero oika tuyerende buya na nditubwati umurobori uri obwenerete na kiakogera wakili oito abwate mireme menene lakini kurende agatebanga chinse chiga kera Alamisi na bakubeke nsemo cha gotobumanyi egere ntwenyora sense mimbi barimo gendrete gutubwate wetera senchira ya Facebook nimbaroche asobonge asante sana totola penda vansimbaka yabo maigo yabedu ino mwenga yabo tomasaboke asante sana koroda Great South ase county ya Nairobi wakili ende tuiranire koro ase umutimoko togendere nengane yiga ya amalimo kero togendrete gumwanchu murigereria na SMS nere naro ratmedisi ya enda ko chibate SMS nere naro wakili Igoro yobo kongu bwenchera mungwana naro likanga era bwato muchando bwenchera agate bwenchera neye lakini rende onyorire nga umugondo yuagulete akona njia ono asinyire ngana kiao kora aiko gakubulia manyana ateba mbrantu akora nete ntuonera neti buli mutugakora medisi yachi kujibata talk something about umuchando yonanyoranga ndebeli wakili nimbato muchando bwenchera purpose ritanga nibuna toko andase yuenchera purpose yeri chiko katiba na machiko ya amangana ya marimo the Land Act, the Land Registration Act, the National Land Commission Act, the Environment and Land Court Act, the Community Land Act. Aya na machiko aya usikanete na marimo. Machika ya kurose katiba na machika yonsi akero ko Oboremo. Egente getanga ninkero keri twa kwana Igoro ya contract ebwento koberi ikire a contract wiketware bipengele ose bitango byo kwegerera nyakogora na nyakonia omonia no mogoria ebipengele ebi obwento koro kina inkikerabe onyekege koba onyana mangano gwakanana onyana mangana yenchera bono nyabe konsi in case there is a conflict asobonera niobo nchera kie egentege ko handle aya amangana yenchera na bare sensitive ase ichiko asita yoriri wete ribaga no goro Oboremo botabwati yenchera so akero Oboremo kogora oika origererie a survey map survey map weye nari na bere nkonya koirorera na ekere proper due diligence yakorire yokogora Oboremo na igabuna nago tena gachobo ori mugambi gosobo ori mutureti na bago tena gari Oboremo boria goko abarenchera na babange bago kobori na achire kabere ntomire no moiri nchikomogorera Oboremo tokanyora Oboremo borobuya ubuya sana lakini tukebori Oboremo bubuna borega asagiya iga neki abantu batanya ko kubogora lakini baadaye ko tuchikobori tokora inquiry eto abantu batene Oboremo buno buya lakini bubwati nchera bono na kyucha gweta omonto yomo bwekinyorekyo adena ende goja kwa charo kaneri ko butakwa gugari Oboremo bori bona Oboremo bo ori gabwate mate nabo bamwabe bwate gatiga bangire kurwa enchera so nani ntu nabo twatigete ntogore tiboremo abo twabatigete enchera negento kiamana sana kera Oboremo tokora kene gyonse Oboremo onya bwate enchera aya aria sama patano na bwate enchera ki oko egerera ensemo yo mogoria usomonia so enchereye ne bwento ko basegenta kamo diru koro ki Oboremo kero korata due diligence na boko bona enchere go changa yere yes Oboremo bo bori maiga oyore motuga nere na bogo taka momerane osomo contact agotebu na enchera na chakoe osenchera nere gagu onya taigo kwa onya teyo andonsi ndumna koigure kurua za matao tigana no Oboremo bo monya gusumbwa na ya tiganda akoneria magane njira nto bange tigana no Oboremo bo
All right. Wakili asingincho chinga kichiko minyoka sana ni metu nubwate other matters to attend to. Is it possible nyolenga there is a case somewhere inga omuntu agule tubuli mu bwonsi bwe sokoro umwakanya no kule agwenera tae niwe lakini bono basinyura sibako mubeka kisa na maana ngina ole step mother igaone tubuli mubo umugakata manyeti umwaka was living asa ndatambe wanonka kuminga ki na kioyo iga alikonyole title deed ekore gisigina changu takiruchire omuntu nafoje sigina chayo monta Sara ayuna arare ga ishiko na kitotwarete bono asaba aba mubaba shahidi bali bo manyi expert witnesses tubwate bine binge sana nje nimbwate bibere bono ekrona nje nama twaro bumanyo bwochime byoko chika omushahidi okorko expert yechi handwriting nechi signature omo expert yoyo igagoche court oro kie court ne signature ya Brighton neye signature yende yerega yeteri ya Brighton igabwa tobo somi no bumanyi bwo koringoria na koro kina signature ye nibere tofauti signature forged use signature yo boibi eliye bekire error kanana ya orio monyane ngotware kitafauti gete kiraro ruchioka no mo expert oyo maite koringori chi maganayo ntu akore gasi na akore gasi nkege ya pending bills bune commissioner na ase committee yetu ntu abate commissioner yemo yarenge expert yechi handwriting nechi signature na bundi sevinge nkatwaro bumanyi na ekina bune kigwateba Oboremo boniri bwanya gusira bwatume getama sakara ya forged usichi signature forged nebe sanke keturatumie Igoro lakini kine kina turaenda koti koti yoke lingori akarotwaletre expert akorokne signature yene nchiweka egento kiarure libaga nditogo kwa moyo twaira aba bago forge signature na gutumia obolagai no bolimobo libaga asota otabaiki aseke gambero eyo mongino yonya bamaete usaba swati aba usaba anaba bamaete na signature etali ya tata taone tubole mobo eba bwanto kuriya masakarayo aringanisho no signature ya Oboremo butato mwabaone tyo botangani ekoti yo kana beko na chana na beko na expert yako ya letregenteke na kana ya leta asante igobona ngana beko nyarekana omunta aoni Oboremo omuntu ndatayo asante wakili tobirito kwane research amangana ya sell agreement mangana yebinte bingi bana nakitokonera ni Oboremo asanga cyo chinga kicherire endo Oboremo amangana y'Oboremo ntwatete to yakore bati mwancho no muligereria mangana mayabone climax kyo murobiri oyo tutakifanya next Thursday in a very colorful and very educative manner and bono atukocha kwa baba tatu gaiga ntetimbata inga ningo tutakuwa na wageni hapa ndani eger tukuru murobiri oyo in style abantu mumanyenga what are we talking about ekarato kwa ne search ekarato kwa ne green card inkitominetie karato kwa na mangana echi value those forms nebinto bunebyo igobona kaba standby to bese goskano nyanga keli tukeliri alamisi ekiagera murobiri oyo nalitoko yokora in a very pure manner naende mwelewe after that tumesonde na twara naende kubulia Igoro yokoni no kugora kwa malimo wakili are you in agreement with me aramisi gocha tabio yonde na anda tabio yonde igo tokarega tokorokie process yonsi no mogeni orabo na ko rau na Ndizi TV ntokoro kina exactly kitu aberto gosomi na ngai tuekire igobona don't miss asingenje ukimiss igobona ebibionsi bitu akoreko last week itakuwa ni kama ni kazi bure ulio bwate aso ali gulimo betete na mangana ya malimo don't miss tabeyo mina tabeyo mwabo on Thursday 1:30 mpaka 3:00 ntokole bintu in a very different way asingenje ye faida yago kiagera through requests wakili akonyora Igoro ya mangana ya malimo requests
Bright ne kanyora Igoro ya marimo requests nkanyora Igoro ya marimo igo pointed out ucha sigentekemo na hiyo tutafanya on Thursday next week egera tuike climax in a very good way na kero muntu aelewe yote inga hii yote 9-10 ni tuonane on Thursday ase amange ase nchira yomurubulyo mwikiranu ebitu abere tokuligerere igonto bebata tugiga se studio magenaro icho ikaransa katika tigaiga pamoja na wakili na inche so that to complete agenteka in a very special unique way. You don't want to miss ekiagera nga namurubulyo muyake gimaigo wakili ase nche chinga kineviro your final word and so your final parting shot ekero tugichukolera na igonda ruringa na Igoro ya maremo amaremo kora due diligence kora uchunguzi yao umanya kugenda kugora Oboremo na ande karuri ibaga dio kwa gwo bosemi Igoro ya mangana amaremo na baba maeta abuna basavea abuna ba land registrar abuna ba chief abuna batureti abuna mu advocate yo kubariki nsembi ya mono sana. Asante sana for making time for us. Ndizi TV murobulyo bwili chiko Thursday ase murobulyo mugima bwensakia oyuda nyora ndonse mwanchi muriere otatigagaiga okoleso muna inche Sara Nyarangi untita tokubatirana ne twin Brighton Makori amane producer ito Joshua Auta nigo twalingina wakili George Morara Bwakuma Korwa Mausa and Company advocate and the advocate of the High Court. Even though kwa nagaiga and now what na mbelia konta ibotambe a qualified or a licensed as okuligeria manganayo CP akorokanga P105 number eyuere ekomo chinguru chukuligeria bintu bunebiga igo no to besa komo chali tukolia Alamisi to wakanga mbia mono watara na intokora saa 12 ekaroto chaka umurubulyo goikabono chatigeri chideka ngisa toiga chike chinsa isato chimambia yabono wakili ukienda nenda salama naende nyasako ya afya na inchange afya no mwanchumulia mwe afya pamoja na mtu Brighton Makori egere tumirane na indeli tukolia Alamisi tuwakangambia mono asokonyora chingaki utambe gocha gosomia umwanchumulia Eric Baraza na fikiri umeridhika Samson Oroswa asante Dr. Nyosi Migoro Nyanchwa mbiyamono Krisa Rogo korogaiga bugisero raganga asante ayona mashabiki ali timu apana kosa somurubulyo bwili chiko Alamisi tumerana naende abachiko ragalende chinsa isano na ibere nkomera na tole naende asemesa ya maya asenchira yobunge barikiwa sana ncheni wankoro kwa Sara Nyarangi ontita